hóboror program. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Cónibar 19 tarík Julai ar cónibar 26 tarík Julai 2025-or bútore zedún hál hál ókkol guzori giyói Bormar bútore ar baire Rohingya loi taalluk gorí de hóborot onoráre istikbal gorá zar. Añí así Rohingya Human Rights Network or torfóttun ar onorá fúnon de añárar hóboror surhi. Hóboror surhi. Rohingya ókkolor duk tokolif zetót beci ói zargói. Foicár modot homonor duara baricár thaimor mazé Rohingya ókkol beca beci hótarat asé Bangladecor Rohingya refugee camp ot. Fortify Rights e hoiyé de ICC ttún hámaká tadarot gorá foribó Arakan Army ye crime gorér de Rohingya ókkolor uore hínor mazé. AA ye 17 gór manúic eri diyé, hítarattún beca beci thiañ ókkol loiyóre ehón hítara beci hótara ar domki faiyóre Bangladecot ai zargói. Hóboror kúlasa. Julai macor 2 nomboror haftar mazé UNHCR or spokesperson Babar Baloch e hotá hoiyé Gambiyar Express or mazé, ar héçe hoiyé de UNHCR ar oinno oinno modotgar dhai ókkol toiyar óiye goto 18 macor bútore 1,50,000 Rohingya refugee ókkol Bangladecor kempor mazé aiccé de hítarare modot goríbolla. Híbaye aró buzáiye de Rohingya ókkol aijjó foijjonto bolazuri hítarar gór bari sári za forer ar duk tokolif ókkol fa forer Arakan State or mazé beca beci hoijja fosad ar ottasar ódde yíanor duara. Yar bútore zedún manúic aiccé híba óiye de 2017 lóti beggúnottún bare bodda uggúa manúic, zeçé niki 2017 mazé 7,50,000 manúic ókkol beca beci duk tokolif faiyóre hótara ókkol óiyore Bangladecor mazé aigiyói. E hóbor gán fa giyé de Financial Express or torfóttun 21 tarík Julai 2025. Cox's Bazaror Murafara elakar mazé 1 milionottún bare beca beci Rohingya refugee ókkol asé. Duniyair mazé beggúnottún bare zamela ar kuta háita refugee camp or mazé. Hítarar zindigi beca beci duk tokolifor mazé, hás gorí baricár thaimor mazé beca beci muckil ói zagói, beca beci zor donor duara dhoilla bodhoilla zaga ókkol báñgi fore, hainda báñge, ar dhoilla bodhoilla hótara ókkol ó, bathroom ókkol borbad zagói, endilla fanir tap ókkol, fani dede zaga ókkol borbad zagói, ar manúic ókkole beca beci duk tokolif ókkol far. 2020 lóti UNHCR e uggúa gura mikká program cúru goijjíl, zibar mazé kissú kissú thiañ diyére Rohingya refugee ókkolore rasta ókkol, oinno oinno jinis ókkol hom goríbolla buli hoiyére, zate Murafara zaga ókkol hefazoti táibolla buli hoiyére, ar hínor facilities ókkolore dito. Hé program híbaye cúdu hítarare gura mikká uggúa income dede no, ar manúic ókkol hefazotot táibolla, tarár zindigi asan óibolla buliyó modot goré. E hóbor gán fa giyé de UNHCR or torfóttun 22 tarík Julai 2025. Goto budbar din Fortify Rights e International Criminal Court yáni ICC re hoiyé de ICC ttún hámaká tadarot gorá foribó dhoilla bodhoilla war ókkol ódde e inor mazé zendilla niki kidnap gorá, torture gorá, mari féla, aró Rohingya civilian ókkolore duk tokolif ókkol diya Arakan Army. AA hóde íba uggúa Arakan Army beggúnottún bare power ola, beggúnottún bare takot ola uggúa koum, zibá niki Bormar military loiyóre fight gorér ar Rakhine State ot bout zaga ókkol tarár hátor mazé gorí félaiye. Yar bútore Fortify Rights or torfóttun ekkán noiya report or mutabek AA ye, yar bútore Fortify Rights or ekkán noiya report or mutabek AA ye war or law foijjonto báñgi félaiye, dhoilla bodhoilla serious crime ókkol goríyore fara ókkolor mazé aró dhoilla bodhoilla detention center ókkol loi félaiye tarár hátor mazé. Arakan Army ye beca beci manúic ókkolore kidnap gorér, torture gorér ar mari féler Rohingya manúic ókkolore. Kissú kissú manúic ókkol mora, sira ar duk faiya ókkol fa giyé de, ar yíane sóiyi gorí dahá de yían ekkán war crimes buli. Ar e hotágin hoiyé de Ijasmin Khan e, zibá niki uggúa human rights specialist Fortify Rights or. E hóbor gán fa giyé de United News or torfóttun 23 tarík Julai 2025. 17 gón Rohingya manúic ókkol Cueza farattún zetarare niki Arakan Army ye dóri félai goto 4 mac age hítarare eri diyé. Kintu ekkán jinis loiyóre hítarattún beca beci thiañ ókkol loi baade dhoilla bodhoilla domki ókkol, duk ókkol, tokolif ókkol faiyóre hé 17 gón manúic ín ehón Bangladecor mazé abar ai zargói. E 17 gón family ínor mazé 78 zon manúic accíl, héçe bútore 36 zon morot fuain ar 42 zon mala fuain uddúni gura fuain. Ar hítarare dóri félail de Arakan Army ye April macor 26 tarík 2025. Ar hítarare eri diyé de Julai macor 22 taríkka házinnar thaimor mazé, kintu hítarattún ekzonottú 2 million, 2 million Bormar thiañ diya foijjé. Dóri félaiye de héçe bútorer uggúa mala fuaye hoiyé de, añárar family mazé añára fañs zon accílam, toi añárattún 10 million Bormar thiañ diya foijjé Arakan Army re añárare eri dibálla buli. Ar añárare thiañ hín zetukkún guñça di no félai hétun fán eri no de, zetún ítarare 10 million thiañ di félaiye, tarfore añárare eri diyé de buli hoiyóre uggúa mala fuaye hoiyé. E hóbor gán fa giyé de Rohingya hóboror torfóttun 23 tarík Julai 2025.